Haleluya, kaitor kaham, bini khairukma, bini hamjakma, kubi kubui no paiphlaya. Aw, tini ani belai kene kopal kaham, tahimba kaitor ani saklang mawo, asukai sep kaham, gait kaham, langma kaham, samung kaham, bebak thangtani himtani wo, ano bini ukolog busangkai tuidu tonnon bagi, ang tini belai kene hamjajak. Aw, kaitor, nung kubui na ano tagnai kaitor, tahimba. O sungsani matai adani na siknai khe angkai jongno sonai masa ban kwrui tahimba baksa tongo yak kobangma baksa tongo bokhor kobangma baksa tongo jongno solya bwsak. Aw kaito nunglai kubui no nini kosol kai ano takha jongno takha aboni bagui nung bai phelaimu mungsa japang kwrui tei sungsani matai adani hamjakmu mai nini hamjakmu no hanai kabo mungsa japano gothangmo kwrui tahimba o sungsani mutai atai hinjangnai rok ang chaya chukya ang hamya ang chukyang tongphuru ano sanmarok nugo jongno sanmarok nugo ano charigra di haikhe ang nongno hamnai hamirinai hinui. Aw kaito nungle chingthani nini bwsakma bai nung chingthani mungsa bo saniya nung chungno kwbagui nana se naitugo nung chungno kwbagui motom suna se tiya nung chungno kaham khaina bagui se tiya. Aw tei sungsani ani ma babu hinjangnai rok ang chaya chuyang tongphuru ang ma chayang tongphuru babu nung ano charigra ang no naina hini hiya. Aw chini o sungsani ma babu se bwsano asukhe hamjaknai sibung kai kaitor nini o hamjak mungle nok habai chalo hinui chwng nugo nini hamjakmung bwswk tor tongkhana nini hamjakmung bwswk war tongkhana amoni kaitor no hambai ribri kurpai kaitor nung chungno kubui no bwsa swnamui nung bai baksa kai tonmano haipano chini yaphangni adam nini kok khnai wngma bai chwng tini o sungsaro thwuimung uklaiui sumcho uklaiui orai porai nanglai bungma baha kwrui henglai tongkha. Aboni bai kaitor nung haino hai chungno nasigi khai yokjago nung chungno kwbagui nana naitugo nung chungno mwthangna bagui nung samung nangjago. Aboni bagui chwng John chapter 3 verse 16 nogo nugo kaitor sungsano asukhe hamjakma bai bini songdari sajalano rohorka bini songdari sajalano puitu khlainai borok bo komoria mwthangjak khlainai tikhe kaitor bono rohorka oborokno chwng nugo. Aw kaitor kubui no nung chungno Jisu Kristo no rikha bini bisingtwi nung bai kwrwngui mankha bini bisingtwi mwthangjak mung mankha